Hello, I am Sally Gunn, and today I'll read a book by Dr. Seuss. Dr. Seuss, who has written many books in rhyme. This one today is called Come Over to My House. But today I'm going to read it in Spanish. It's a translation into Spanish by Georgina Laszaro. In Espanol, it's called Ven a Mi Casa. The illustrations are by Katie Kath in both of these books. As a matter of fact, you can go to the library and get both of these, the one in Spanish and the one in English. I'm going to read from the one in Spanish today. You'll hear some phrases many times in this book, Ven a mi casa, and the original English means come over to my house. There are other phrases that you may hear, like ven a escuchar, that meaning that you will hear. Mi casa, my house. Anda, ven, come on, let's go. Come over to my house and play. A jugar, to play. You will hear how Spanish speakers differ from English speakers. Instead of saying open doors, they say doors open. Puertas abiertas. You will see many types of houses. Wide, anchas. Estrechas, narrow. Houses that have muchos pinos, many pine trees. A roof that has a nest of a stork. A roof that's a good place to take a nap. A house that is bright pink, rosa brillante. And one that floats, casa flotante. But the houses the boy in the story likes best are the ones with open doors, puertas abiertas, that is, homes that have open doors that are welcoming. Ven a mi casa. Unas casas son de ladrillos. Some are made out of bricks. Y otras son de juncos sencillos, sticks. Hay casas que son cuadradas, some are square, y others, que son redondeadas, round. Hay todo tipo de casas, por todas partes las vemos. Algunas sobre pilotes se elevan altas del suelo. Some are raised high off the ground. Algunas casas son anchas, wide. Otras casas son estrechas. Algunas son tan estrechas que casi no entras en ellas. Some are so narrow that you can't get into them. Mas donde quiera que vayas de alguien, tú vas a escuchar, ven a mi casa, anda, ven a mi casa a jugar. Come to my house and play. Ven a mi casa, anda, ven. Aquí la pesca es genial. Los peces pican y pican y no tienes que esperar. You don't have to wait. Cuando vengas trae carnada y el hilo para pescar. When you come, bring some bait and a lot of string. Una cometa, a kite. Hay en casa que silba y puede cantar. That kite can whistle and sing. Ven, trae mucha cuerda. When you come, bring lots of cord. Y alto la haremos volar, so that we'll be able to fly the kites. En mi casa hay muchos pinos. Son bien altos de verdad. Y podemos deslizarnos, igual que un tobogán. El tejado de mi casa tiene un nido de cigüeña, a stork. En el mío, sin embargo, se duerme bien y se sueña. Good place to take a nap. En el techo de mi casa también podemos jugar. In my house, you can play on the roof. Pero si cae la pelota, if you drop the ball, ¿cuánto habrá
que caminar. You really have to travel a lot down to get at the ball again so you can bring it back up and play. Mi casa es rosa brillante. Tiene un alegre balcón, a lovely balcony. Nuestras calles son de agua. Our streets are of water. Y nos gustan como son. We like it that way. What's he going to do here? Ven y siéntate en mi porche, que quiero que pruebes algo. Espaguetis comeremos. Espaguetis bien, bien largos. Toneladas de espaguetis 20 millas. En mi casa, la comida sí que es una maravilla. Ven a mi casa a jugar. Sentémonos frente al fuego. We'll sit in front of the fire. Junto a la luz de la hoguera, conversemos bajo el cielo. Around the light of the fire, we'll talk under the sky. El fuego de nuestra estufa nos da un calor exquisito. Ven a mi casa y calienta tus helados piececitos. Come to my house and warm your feet. Ven a mi casa, anda, ven. Mira, vivo en una barca. Oh, she lives on a boat, a barca. Yo vivo en una ciudad en donde flotan las casas. She lives in a city of floating houses. Ven a mi casa flotante, te invito a cenar conmigo. Te brindaré té caliente y un platillo de arroz frío. Oh, that's funny. She's going to serve him hot tea and cold rice. Al comer uso palillos. She uses chopsticks. Y tú puedes aprender, and you can learn how to do it. Con paciencia, with patience, ya verás lo bien que lo vas a hacer. By the way, this translation is also written in rhyme, so the words have been moved around so that they rhyme, just like the English words would rhyme. Ven a mi casa, anda, ven. Puedes quedarte también. Stay with me. Stay over with me. Tenemos 200 cuartos, 200 rooms. No hay problema. Ya lo ves, you can tell. Look at it. Pero no toques los tigres, pues te podrían morder. Don't touch the tigers. They could bite. En mi casa, mi bañera es algo sofisticada. I have a very sophisticated setup for my bath. Tiene manijas y chorros, y es verde y algo alargada. Yo solo tengo una tina. He says, I just have a tub. No me hace falta más nada, but I don't need anything more than that. En casa el agua caliente brota en medio de las rocas. Ah, this boy lives in a place where hot water comes up out of the ground among the rocks. Es buena para bañarnos y para lavar la ropa. It's very good to take a bath and to wash your clothes. Ven a mi casa, anda, ven. El baño te va a gustar, especialmente si tienes ropa sucia que lavar. Come to my house. And it's very good, especially if you have dirty clothes to wash. Si tú vienes a mi casa, en mi lama montarás. Comerás sabrosas frutas y mi flauta tocarás. En mi casa hay muchos libros.
todos muy entretenidos. Quisiera leer los tuyos si luego tú lees los míos. I'll read your books if you read mine. En un lugar muy lejano, en amplia y desierta tierra, in a wide and deserted land, mi casita es una tienda, a tent, en el viento y en la arena. The tent is there in the wind and on the sand. Oh, en casa te mostraré una vista colosal, a huge vista to see. En el cielo de la noche, in the night sky, verás la aurora boreal. You get to see the aurora borealis. En casa hay un avestruz. Ah, avestruz. Monta y vete a pasear. Mira bien por dónde pasas. Cuida que no vuelva a entrar. Don't ride him in the house. En el patio de mi casa vive un canguro que es rojo. I have a kangaroo that is red. Dos lindos osos koala. Two pretty koala bears. Y dos emus a su antojo. Ven a mi casa a jugar. Si prefieres, te recojo. If you'd like, I'll pick you up. I'll go over to your house. Mi casa es bastante fría. Oh, so cold. Con pieles duermo caliente. She has to have all kinds of furs to keep her warm. Mi casa es muy calurosa. His house is very warm. Con mi piel es suficiente, and my skin is all I need to sleep. Yo duermo en mi propia cama, entre almohadas y edredones. Look at her. She's invited him to sleep over, and she sleeps in her own bed among the pillows and the comforters. Ven a pasar la noche entre nubes de algodones. Sleep among the clouds of cotton. En mi casa, yo me acuesto en una estera en el suelo. This boy sleeps on the floor on a mat. Tengo una para ti. I have one for you. Que no ronques, pido al cielo, but don't snore up to the sky. Ven a mi casa, anda, ven. Una vaca que ordeñar. The cow has to be milked. Verás que no es muy difícil. It's not hard. Ya es hora de practicar. And this is a good time to practice. También podrás ordeñar algunas cabras en casa. You can milk the goats too. Trae en cubo. You get your bucket. Es muy fácil, very easy. Ponlo detrás de sus patas. You milk the goat from behind its legs. Ah, something else to milk. Aquí en mi casa hay un reno, a reindeer. Comencemos a ordeñarlo. Anda, ven, no tengas miedo, don't be afraid. Vamos los dos a intentarlo. Todas las casas del mundo, all of the houses in the world, con un techo, están cubiertas. Las que más te gustarán tienen las puertas abiertas. Unas casas son lujosas. Some houses are rich. Y están llenas de oro y plata.
and they have so much gold and silver. Y hay otras que son muy pobres, and some are very poor, viejas y destartaladas, old and deserted. Hay casas hechas de mármol, some are made of marble, y otras que son hojalata, and others are made of tin. Pero todas son iguales, but all are equal. Si de un amigo se trata, if there is a friend who brings me in. Hay tantas y tantas casas que a tu paso encontrarás. Mas donde quiera que vayas, de alguien tú vas a escuchar: ven a mi casa, anda, ven a mi casa a jugar. Come to my house and play. I hope you liked that.